E ta algu hopi hopi importante pa nos komunidat. Dikon? Nos situashon laboral no ta optimal. Nos dunadó di trabounan no sa tur ora ku nan tin ku deal ku problemanan ku nan tin den nan boka di trabou. Nos trahadónan hopi bia tampoko no sa kiko ta nan rechten en plichtennan. Anto esaki ta loke ku nos komo Optima a bin ta hasi, konsientisashon, informá. Anto kaminda ta nesesario, hiba bo korte tambe pa dwing af e derecho ku bo tin. Ke men di ku Kòrsou no por mas eigenlijk sin un arbodienst na e nivel ku nos ta funshoná. Dikon? Pasobra nos no tin ku sigui manera nos ta siguiendo aki. Wak, nos no tin un lei laboral na derechi, ke meni nos ta bringando pa esei bini. Ya nos no tin e profeshonalnan Ya pa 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 drenta boka di trabounan aki na Kòrsou i hasi el e Optima a bin kuné. Nos no ta tin un akademia laboral. Optima a bin kuné. Anto pa e e punto hopi importante, un Bureau Rechtshulp Arbeid, kaminda ku bo por kana yega huntu ku mi komo spesialista laboral i dos abogado nos ta guia bo, duna bo konseho te korte ku nos tin ku bai korte ku bo. Ke men di e ta importante pa nos sigui mas 10 aña mas na Kòrsou aki nan.